Aye Kibageni na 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 Nyakerario na na Manduku, omaete inwe imwarenge ensemo eria, intwe nensemo eye tore. Bono aye inche naetwe obe abalimu, naye machogu inche nang'ete abalimu mia moja nkarika bogirango, ekiagera inche ntwarenge nere moino aria. Taramanya gose mwonchokire. Tangasa iga mwonchoke abaye mambia nainwe monyore abanto mokorera. Onye more gotangasa gose mwonchokire, bono naki akobaa naende moche komoongora? Takonyara. Akwemincha. Ebinto ebi nokwebereria. Machogu neng'ombe egokamu. Okoba are eng'ombe egokamu, okomoa chinsiaga, kwamoa ebara, kwa gocha gocha, mogakoria tataeti bogavana, tataeti president, bono mong'entererie achia ayio. Tari nacha nomuomani, nokora kende, naroseti chibesa chiaye, Bono ira ng'ora, gose bono baminto bake, tiga omogaka oyio akore ebinto biaye ng'ora ng'ora, ebinto bioka nabo are omwororo ore ng'a your excellency, oshuru, egesora, moire ng'ora. Okwemincha buna kweminchire iga ase abanto aba bare, obwarimu nkorikwa bore. Aria abagetutu omoisia omobe nkoira ande, naende nganye amatanga ande bwochi bwochi bwomane kibagendi, naende ng'ire ayande, naende ng'ire ayande, naende ng'ire ayande, naende ng'ire ayande. Ense nabo ere igo.